Esikoleni bethunana siphoxwa yifowuni. Yabona ezi iPhone ziyadika. Storage sayo ikhawuleza msinyane sana. Nekhamera yam ngaphaya igcwele, so I'm back to Android. But ke seyingu-part 2 bendisathi ke so kubakho loo nto ke uba umhlekazi ikhona le nto ayigushileyo kufuneka izawuthini na, funeka igujululwe apha kwini. So one of the words abanye abantu abangathandiyo uba asetyenziswe kukuhluphekezwa komhlekazi. Xa sithetha into zenyani, tactics ayonto ize nathi magqirha matsha angoku, yinto esifike ikhona, nathi sithwasiswe ngolo hlobo. In fact, mna ndifumanisa into yoba amagqirha asithwasisileyo abe lenient to a degree, you understand, to a point uba nathi siba lenient. So as time goes kuye kusonakala because we are lenient. In fact, ifana nehlobo abazala bethu abakhuliswe ngalo, nehlobo nathi esikhuliswe ngalo, nehlobo nathi esikhulisa abantwana bethu. We are dropping the ball, kuyonakala. Nasebugqirheni ke into enjalo, izinto ziyonakala because we want to be nice, we want to be kind. But ke ngokufumanisa into yoba apha ebugqirheni ndawuthini na, ayisebenzi kahle kahle. You can be as kind as you can be, but usenongayifumani le nto uyifunayo, okanye ndizawuthini, abantwana bakho basenophuma bengaphethanga nto ngenxa yento yoba kaloku wena uyafekethisa. Andithi umntu kufuneka abe ngqwabalala, but ikhona imithetho efunekayo noko, you understand. Ukuhluphekezwa kukuthini? Ukuzinja, umzekelo, ndenza umzekelo, inja ukuzibe bukhali iyahluphekezwa. Eza kukwenza ngehluphekezwa kangakho njalo. Ayifuna uyibona tata. But inja ukuzibe bukhali, because inja kufuneka ibukhali, otherwise ayithini, umsebenzi wayitoni, iyahluphekezwa. Zininzi ke iindlela zohluphekeza izinja. Umzekelo, usetyenziswa umbheso, you understand, ukuzibe bukhali, like ekutyeni kwayo, you understand, ibotshelelwe ngamaxesha athile, ingabi na-freedom, you understand. Kukuhluphekezwa oku, ukuzibe bukhali. Nomhlekazi ukwakuvuswa ekuseni, kukuhluphekezwa ukuze ubuhlwele bakho, lo mntu uhamba naye uze naye apha ekhaya, okanye abantu uhamba nabo, ndizawuthini na, bangalali, bahlale bephapheme. Because apha yi-competition xa sithetha into zenyani, nguwe nomnye umhlekazi, nomnye umhlekazi. Asijonganga kuwe wedwa, uyayiva. Kwawungena iindwendwe ngalaa geyithi, kufuneka umhlekazi ephapheme, uyayiva. Ayinguwe kozawundweba, uba ubuhlwele bakho bulele, nawe uzawulala, because ukungena kwaba bantu xa ungenambilini akho nto ikuthumayo uba baleka uye kuqala ezindwendweni, uyayiva. So umhlekazi uhleli nje udangele, ulele, nazi iindwendwe Wena usakhona. nazi iindwendwe zisegeyithini ngoku, uyayiva. Usazolula, uyayiva ke ngoku. Ifana nalaa nto into yoba igqirha ulala ngempahla wakho, wabona kuphethe upijama wena. Ndandiyiphethe kulaa ntlombe yam yokuqala. Uyayiva, uba kunokwenzeka into kuthiwa nangu umntu esifa ngoku kulaa ndlu inkulu, sihleli apha thina kule ndlu yamagqirha, xa sisazawuphinda sikhulule iipijama khe siphinde sibhinqe ukuthi sawugqiba nini umntu esifa. Uyayiva le nto ndiyithethayo? Kuthiwe nali igeza liphuma ngoku, nangumntana lapho uyaphambana ngoku. Umama lo uniphetheyo usezawukhe mnta kukhangelwa impahla yoba makanxibe, you understand. Ubuhlwele begqirha kufuneka buphaphame ngamaxesha onke. Mna qala umzekelo, ngoku ndingasengomkhwetha ndiligqirha, xa ndisemzini andilali ndikhululeke, uyayiva laa nto, ngoba anything can happen. Izinto zenzekile mhlawumbi wena ungekafiki, zenzekile izinto, ufumanisa into yoba ebekunazi sihleli nezithunzela apha. Eli gumbi silinikwe kahle kahle ligumbi lezithunzela, ukhona umntu olala apha, uyayiva. Kufuneka xa uligqirha ke ngoku ube lapha, ubana ngaba nihamba nenkokheli elele ningonzakala.
So igqirha litreyinelwa into yoba sulala, suqhele ulala. Uyaunderstand? Umzekelo mna apha ephehleni kuyaziwa into yoba ndiyalalela. Ndingathi ngoku ndilele yonke le nto ibincokolo ndiyivile kodwa ndilele. Yazi uba isukela phi? Isukela ebuhlekazini bokungalali. Uthi no i-chance na-chance oyifumanayo yolala, ulale uba ninikwe nje i-awari, ulalele okokuba. You understand? But ulele unovalo because ningaphinde nivuswe nanini na. Uyayiva? So igazi lakho kuqheliswa ke ngoku into yokuba hlala uphapheme. Iba lapha. Zaropop, poropopop. Uyayiva? Does it make sense though? Ayiyayenza mama cha. Uyayiva? Nalapha emzekelo njengoba inguwe okhoyo apha endlini. Ulele. Nazi indwendwe. Zikhona iindwendwe ezingachaziyo uba siyeza. Intsha le nto uyafowuni kaloku. Zikhona iindwendwe eziqhelileyo, abantu imizi eqhelileyo uvumisa. Baqonda uba sinomfonela uNonkwenkwezi uzawundweba. Masimothusi. Baxolela into yoba baske bafike kuthiwa ndikho, bajike kuba yileyo, kunoba bandikhangela uba ndikhona. So uve ngemoto seyimisa apha phambi kwenu. Uyayiva? Ngobani ixesha? Ngo-8 nango-7 kanti kusasa. Uve sekusithiwe mhlanti inkunzi. Ngabantu abakhulu bazela iindaba ezinkulu. Igqirha lilela, umkhwetha ulele. Ithwani ke ngoku? Ezo ntloni. Umkhwetha usezakaphuma ayochitha umchamo phambi kwezi ndwendwe. Umkhwetha usezakhe ayofunela umama amanzi uxukuxa. Balindile abantu. Uyahamba nomhlola ngela xesha. Uyayiva? Kufuneka ngela xesha kufika indwendwe sewufresh, kutshayelwe namabala, khona ephepha egcekeni. Thina safundiswa loo nto. Thina ubupolisha isituphu sendumba kamama. Polishe phaa. Kusasa ilanga lingekaphumi, lithi liphuma ilanga sibengezele esaa situphu. And we never thought it was abuse. Bezithi zifika indwendwe, umama esetye kudala ipapa. Uba bafike ngo-7, umama kudala ephungile. Umama ke ngela xesha uhlala nomyeni wakhe, but umyeni wakhe uhlala angabikho, but xa ekhona, uyeva, wenzela abantu beli khaya ukutya, uzutya wedwa, uzenzele wena wedwa okanye wenzele igqirha lakho wedwa. Uvuka uphungise, wenze ipapa, utye nawe. Uyeva? Sowulitshayela ibala ngela xesha. Sowuvasile, uvuke waphalaza every day. Hayi le nto nina kufuneka nive ngam into yokuba niphalazile namhlanje, nilulungisile baxasa, nilungisile iyeza lophalaza. Thina besiphalaza every day. Ibhotile yakho yosela iyeza uhamba nayo uhleli nje, noba ubheke etawuni, noba sibheke entlombeni, unebhotile yakho yosela. Zizinto umhlekazi angazikhunjuzwayo ezo. Ubude udliwe ligqirha lakho. Xa kubuzwa mhlekazi liphi iyeza lakho, mama liphelile, ngoku ulinde bani? Uyayiva? I think kwi-next segment sizawungena esinxibeni, ne? Masiye kuyo futhi, Maku.